Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Енри Следстви комитечӗ Шупашкарта пурӑнакан Николай Одинцова шырать. 51 ҫулти арҫын ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче килӗнчен тухса кайнӑ та таврӑнман. Ҫухалнӑ ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл 176 сантиметр ҫӳллӗш, ҫутӑ ҫӳҫлӗ, кӑвак куҫлӑ. Ҫак тапхӑрта ӑна курнӑ ҫынсене 66 24 88, 64 24 31 е 02 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме ыйтаҫҫӗ.